أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، mafundi watru watukufu, wadzadze hatru wa jamali, wananya Maislamu, ratsanganyiha pvanu, heli kongola mwanadamu mlauro wahahe. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Miongoni mweza lazimu mwananya Islam, udjoka laziza mwananyaho ulo kongoni, handani ndo humpatsa subira. Eya pvili, ndo mdru musi yayakena tamaa ndjema oha Mungu, ukaya ze taabu yazionao, hele kongo yalionao, ni ze taabu yazionao, ula pia ne mitihani ya Mungu, sha tsi mwanadamu. Eya raru, ndo humsaidia ye mwananyaho ulo mwade, hata yatekeleze e swala. Hauka e swala inu, kayidjasamihilwa hari mdru nge kongoni yatsiswali. Badi mada mbili, eka mwananyaho ulo kongoni lahufa, humtunduwa wa mkalatsiza, humrukana katsina akili, ne akili ipvuza, ya Mwenyezi Mungu hamswamihe swala yahahe. Hawe mwananyaho ula humtundu humrukana nge mdjufumo, yapvo hasamihilwe swala. Sha eka nge kongoni lahufa, kadjasamihilwe swala, na uwo mkalatsiza ngawe djuhu. Hauka ilazimu ufanye za hufanya, umtawaze e mwananyaho ulo kongoni, yeka nge wa udjo utawaziwa, yeka katsi wa udjo utawaziwa, hamba za mbali na mbali, ilazimu tamamu habwe, hau hakafu, hata mdru mwanadamu ola yatekeleze she shipvindzi shahahe. Yeka kudjazifanya, wewe mkalatsiza, ye jukumu iyo ihukalantsiza. Na si wangazidja ridjihantsiza ukana, ye mwananyaho hau mdzadze haho, hau mbaba haho, mdjo kange mwade, halala pvala, eka ndo lopitali hau ndo dahoni, ni uparana famiyi, mkantsi ndo lilele la hufa. Sha kapvana ushindo hadjeleza ukana pvali lazimu msaidie mwananyasi woyi yaswali. Rangu ishiyo ya katsuishiya. Na we kusa hudjo ukana mwananyaho wola, ngena akili nguishiyo. Ya kuka lazimu mrezi, ilazimu mfanyileza ufanya hata yaswali. Na ritso hata hamande ya dhuhuri hawe la aswiri. Ngandzao, ya dhuhuri hawe la aswiri. Mdru kadji usome Fatiha, hadjina hadju, nongi yo fahamu, uka utawaze mdru wola, uhime umnongonele ukana ngariswali ya dhuhuri, hau ye la aswiri, uhime ukimu pvala hau wadhini, uswali, hadjina hadju hata yeshiye. Utsimtsaho ndingoni yaliyo, eka ngudjuso mwono, hau katsudjusa mwono, sha muhimu umnongonele ukana ngariswali. Yeka kudjafanya izo, ye swala ye mdru wola ihukalantsiza, sha tsi ndaye. Ye yane, ndo mdru musiya, yatsitsindzihane twamaya, oha Mungu, hukaka na uvuka. Hama ndo uka eka mdzadze haho, hawe mwana, hawe mbaba, nge mwade, yetsuna pvanu mba yentsi na uvuka, mdru tsola makodjo uvuka, pvanu udja mwindji, sha uko tsore ka wambe hali subiri. Iya tsanu, ndo mdru usomeya ye surati Yasin. Hama nde ka wono kazino ngozi sa zibadiliha ngizo ndziro, pvanu bahi, ngandzo wanise yati, pvatsina uka hama izi, ukaya, pvanu, tsina ka uvuka, oyi nde mana weya somwe Yasin. Sha mdru mweleza hamba hapvi, na risome djumwa upare, ba Mwenyezi Mungu djo uniko mnono, eka Mwenyezi Mungu hapvendzi. Ye ya randaru, ndo mdru mboso ye kibla. Ufanye hena zo ufanya hata umbose mwananyaho wola e kibla. Eka hama nda hunu manga, ezitanda za manga katsi umbose e kibla. Yo madokteri, wahamba uka kena ukiri umbose e kibla na pvala huono uka bahi, zano ngo bahi. Ilazimu umkause, yeye mwanadamu wola eka shirada kashina ukiri, heze ntiyo zatrilwa neze ngondzi mbali na mbali. Ilazimu umkause be shwambo uso, umkause, yabose e kibla, amuri na dunia. Na humdunga hata na humpatsa le shahada wa لا إله إلا الله. Eka hashindi hahudjibu. Ndjema, eka hashindi hahudjibu, amba لا إله إلا الله, tsimkalifishe, yatsidjwamba nuwo, oyo mabala. Bele kalima la lazimu, mwana illallah. Eka uza ulamba hashindi halidjibu. Harudi hamba pvanu mirongozi za dunga pvanu. Ilazimu urudi mkalibishe, hata le kalima lila, like ndo la mwiso. Eya fukare, eka mwanadamu ola yeza hafariki dunia, ndo humba ze matso. Hauka mwanadamu eka ngufo, ye matso yo udunge roho wakati nda wao. Ifo ye matso ya mwanadamu yabuhe, wao wandru Mwenyezi Mungu yawandza, duniani wandru wakao ufa, ye matso yakaya djibaya. Sha kudju, yo tsandza udjibuwa, apvo ndo mno, ure bismillah, umba ze matso. Raha nedjapara, e mwanama Mama Salma hadja kulaze mikro yendjeza mbapvi, baada ziro rahamba, ngamredjezo haukaya, si wangazidja, haswaswan, ndasi wadzadze, ika ngapvo mbele mwana, si uhamba ukana, au ika ngapvo mwana, si uhamba hudja kuna ukulawa, hemaliza hundahoni. Ndeheli riko hamba. Na ila nde